holongna marhite hata na uli, hata na denggan. Nian pangidoannami asa jolo sian hulahula na maranggi ma, udur ma annon muse tulang rorobot, bona tulang, hami ma annon manimpuli sian hami tulangmuna marga Silitonga. Antar songon i ma, amangboru. Gabe tulang na uli. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di las ni rohanta di partingkian on. Gabe tulang. Di ho ito, ro hami ibotom di las ni rohanta di partingkian on. Tangkas do dohononku ito, di haroronami di pestanta di partingkian on, holong do na boi huboan hami. Alani i, ditambai Tuhanta ma di hamu nang di hita saluhutna pasupasuna, asa lam tu ari na parpudi tu ari marsogot, lam dipasolhot ma nang angka parsaoranta. Alani i ito, dohononku ma songon na nidok ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna dohot saluhutna pahompunami, lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu. Asa andor hadungka ma tu togutogu ni lombu, andor hatiti tu togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ho ito, paihutihut pahompu tu joloan on, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i ma nang di pahompunami si Alfonso. Di bagasan tingki on, nunga resmi be ho pahompu dohot pahompu pengantin boru, gabe sada di bagasan Tuhan. Nang pe dua hamu saonari, alai sada do hamu di anggo angka saluhutna na naeng siadopanmuna di tu joloan ni ari. Alani i pos do rohanami tu pahompunami si Alfonso. Ndang godang dohonon ni ompung. Secara karakter, huboto do songon dia karaktermu di tingki hadolidolionmu sahat tu partingkian on. Alani i, berengonnami ma i sian hami ompungmu saluhutna, parbuena ma na naeng idaonnami tu angka ari na mangihut. Dipasupasu Tuhan ma hamuna di parrumatanggaonmuna, dilehon ma hagabeon, hatop ma hamu dililiti andormuna, asa dipasupasu anak dohot boru. Songon nidok ni situatua ma dohononku tu hamuna na dua. Asa pinantikhon hujur ma tu tonga ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Mauliate, dipasingkop ma. Horas. Marsangap marmulia ma antong Amanta na martua Debata ulaon las ni rohanta di apala sadari on. Tu hamu ibotonami, dison di gokhonmuna, tu hami amongmuna sian tongatonga ni punguanta Raja Silitonga sektor Kapling Baru. Nunga martampak hami dison. I ma na mangkalashon ulaon las ni rohanta di apala sadari on. I ma naung manjalo pamasumasu parbagason parsaripeon, i ma pahompunami marhitehite naposona. Tu ho ito, di sadari on las rohanami ate. Dipasupasu Tuhanta do ito, hami ma antong tu Amanta pardenggan basa, lam dilehon ma tu hamuna hasehaton, asa ganjang umurmu laho mangadopi saluhutna di angka pahompunami nang berenami. Asa sahat tutu hata pasupasu i tu itonami, songon pandok ni natuatua na mandok: Andor hadungka ma inna togutogu lombu, andor hatiti togutogu horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma i tu na marnono. Emma tutu, tulang. Songon i ma tong tu pengantin ate, pahompunami, berenami sahali, marga Silitonga do hami tong. Jadi tu ho bere, hami sian tulangmu, selamat berbahagia ma. Sahat ma annon hamuna berenami, gabe keluarga na gabe sitononton di angka na parpudi, di angka na umposo. Jala sada do tangiangnami tu berenami, kunci ni angka na marrumah tangga itu adalah komunikasi. Komunikasi ma hamuna angka na denggan, unang patuduhon di hamu angka malomuna, alai mardos ni roha ma hamu laho patureture di angka parsaripeonmuna. Holan i do na boi pasahatonnami di partingkian on tu hamuna ibotonami. Di partingkian on dison adong do pasahatonnami annon songon anggaran dasar sian tongatonga ni punguanta. Sada ma i ulos sirara annon tu pahompunami, i ma sian Kota Batam. Sada ma i annon tu hamu ibotonami sian sektor Kapling Baru. Langsung tu ibotonami ma annon pasahatonnami songon tumpaknami laho mangurupi ulaonta di apala sadari on. Horas ma ito da. Jadi tu berenami, asa sahat saluhutna di angka pasupasu ni Tuhan, Songon nidok ni tua-tua dohononnami, bona ni ampuli ma inna di dolok ni Sitapongan. Dapotan angka na uli ma pahompunami tu jolasa on, jala tio ma di hamuna angka parsaulian. Emma tutu, tulang. Dangka ni arirang ma inna peak di tonga onan, badanmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean, hupasahat hami ma annon ulos na ganjang on, ulos na hapal, ulos torop rambu, sahat ma berenami tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Amang parmusiknami. Santabi, tulang. Tulang, sebelum gabe dijalo tulang i angka tortorna, mauliate do dohononnami di hamu raja ni tulangnami, di na pasahathon parbue ni holongmuna, i ma tutu naung manjalo pamasu-masuon parbogason di anakkonnami pahompumuna. Tulang, nian ianggo rohanami, naeng baenonnami do tangan ni tulang i marbunga-bunga. Alai songon nidokkon ni natua-tua, rajanami, ndang sundat purung inna nang so jangkot sadi palia. Ndang sundat inna uhum nang pe so sibaon na sadia. Tung so las surduk pe tangannami raja ni tulang manjalang raja i, uli las ma roha ni raja i, i ma hatanami tu hamu. Gabe. Gabe.